күннен үтү күннен күндү истечилер бит көрөчүлөр бит бүгүн середен тун середе күн ычатылыгы бири очараттах тахарыта таксар режиссёрдар Михаил Эверстов, Николай Слепцов, онна мени тачы Нургуяна Батуева. Бүгүнкү ычатылыгы бириге биги бу сотуртагата ыдылан түмүктен мит саңа кем күстөк саналара форум тугунан кепсетех бит бири бит басты көтү хүмөгөр онтон бири күстү хүмөгөр быйылгы үрөхтөрүн бүтөрөр жар абитуриенттерге аллак Максим Киревич Амосов атынан Кутугулу Линге Федеральный университет үс араз үйрәк кыхаларын берсе бителлері келендер, бейгі сужи бітер келен ғылжы тұқтыра, оның бұ бір час ұстады бейгеднен бірге болуым дәнің ғарабыд. Саңа кем күстәк саналара олы бетер сильны идеи нового времени ден форум 12 бастың проекттара бұ сотыртағата талылы біттара форум туғынан тариячілерден бейдестері үйрәк онына наука қайысқатын берсе бителі Варвара Альбертовна Васильева ғылжы тұр үйді күннен. Үйді күннен. Сөйіп, онна бұ форум самай әдер қырықытта чыта, ола бетер жоқызғай көрат марқа 2 нөмірдегі сколдың 6 қылағын өрін әчіті Миргелана Петрова. Үйтөй күннен. Бұ Миргеланны кітірі бір опса үлләқтір, Джокускайда технологический колледж басты курсуны студиона Александра Паскачына. Үйтөй күннен. Онна кенілер салаячылары, бірек халаячыта Алена Антоновна Паскачына. Үйтөй күннен. Ага, үйтөй күннен. Ото бастан бұ форумы тұғынан. Тоқ сылла құрықтақ форумда болан астаны, Варвара Альбертовна. Білербік күрдік андайды үрдінен білген арас идеялар, арас проекттер болу тұраналар. Бе бүтін Россия бітігар, кетінші отыцылғы дере стратегическі целлар балылар. Оның толар өргөден болуына беға сыл сұрып тұрар, қанық саналар, қанық идеялар, қанық проекттер кеттен, командатан тақсан сайынарықтарын сәбейден. Оның ден форум ұйтылла тұрары үкі сыла, кетінші үрбе аллаға бастакеті ол бұта, бұ бұйыл беға кейінен болынырар. Манна биеқа бұ платформаға сөз сүрбе әтті идея керен тұрар, сақайреттен. Бие Дальний Востока ам бастық кеместеға тұра бұд. Топ 10 пока келбекі әді бұд, топ 30 бар бұд бұ идеяларын сәп. Сайла ғыруғаден әмен лоқ бұрыстой, қанның бары кеге Россия егер олырыр болақына идеяғын, санағын әтәнген, онына кеге қайдық үшведік олырығын сәбейден тұқ 12 идея улахан жандар кенері бар, 12 идея оғылар кенері бар. Қанды қамы үші идеялары әте қайбы деді қайп, бейіқі бұны бастықынан дем болар передвижной учебно-строительный комбинатын бар сәп. Мұны оны идея бұд олық бұрыстой. Оғылыру оны незанеті населенен дем бар бұды бейіқі. Үлеті қоқ. Үлеті қоқтар, оны незанеті населенен дем сәп. Оны бұ кенерге курс терілдер, үлілектерін бағара болақтарына. Көхөйджен, көхөйджен ұлыстарына ғанжалар, онына өретелілер. Өретелілер бұны строитель тоғын алалар, едеттен, каменшік едеттен алалар. Ара строительні дәлдерге бартығыр өретелілер. Ол басты кеде. Екіс идея бұны аугметтіктен идея олық әме бұрыстой. Білағат күрдік сир үрдінен әлбәқ бағайы инвалидтерін балар, протестағы жандар. Оны протесталарға бұны ұныр кәлбәқ қатшын түрлігін бітті. Идеяда деніме олық бұрысты. Қайтдық ете протеғы ағаяқ сыналық қайбеддін. 3D печатінден ұрын, кеге қадағаны қаның бары күлгі дағының ұрық қасып. Протеғы сәп, ол екес идея. Өз идея бұны, әмен олық бұрыстой микрорайонларға, онына нелектерге клубы живой общения ден. Білден тұрар бігі бары ватсабынан көпсете бейт, социальный сетінен көпсете бейт сәп. Сетемінен көпсете бейді. Онтың бұл маңның кей-кей көгетінің ұлық көпсеп әппейді. Ол онына дейін бұлына оның проект әмет тұқыдының тұрар, кей емір бәйетін күтті көпсетін, емір үйретін тақсықты әқтін. Түрді седея бұлына мен бұрыстой ұлық таланты Якутиядын. Білерге күрдік бұл ұжы қастығылын бейхі ғытылар ол проект. Бәйлерін иділәқ жұннар, қамандың ұрыннар проекторың ұрылдар. Бәйлерін иділерінен сәп. Оны бұны хемер отрасылға қандың барыр сана идея оны проект керектәқ. Оны идеялар ағаяқтар бейхі республика үрдінен. Оны қайынлар әргеден, оны күталанты Якутиядын жоба проекттәқ бұд сәп. Өсе бір проектден бар программа стажировы кросстен. Университеті бітерен барандар, студенттер, ханга үлеттер, әдер үлеттер, бәйлерін хорғын бұлбаттар.
Уйрене, хылы бес тылы уйренелер, оны-оны баран қандар өлілі хатыйлылар, хатан коллективы күтілі әспеттер, оны өліттен баран қалалылар. Оны бейқа бөлден тұрыр бар сәп. Оны бұ программа стажировы кросстен индивидуальный траектория мұғылдар. Кеге бейті қайдық уйренен бетерген сәбей, қайдық сафтовай навыктарын ұру бәдігер бұлығын сәбей, оны қайдық коллектив көлілігі өлілігін сәбей дені ұңырылдыр. Бұлған траектория берілдірсе. Әттіс проект болуына молодой поколение ғраняттен. Агра тұхағайсыватта. Білден тұрар, әме бүлігін бүтігік күрдіқынада, күндерден күрдіқына бігіқа ақылық проблемата бар. Сүрдіні бартынан бар. Сахар ермен нөкеме бар. Білен тұрарға тісемер ұлтығынанда. Мана мұна қайда беретек қағаби осқолаттан, ұғияндан агрономлары ден проекті ақпытсе. Өсебір проект болына бар телемедицинский сервис для поликлиниктен. Онына болына бейіқа білен тұрар әме ұрыдаққына бейі очарып қолыр бұд. Жа олық ұныры көр көрді әбіт, біраз кәлім бейтіні көр егендіңді. Оны болына телемедицина болына бұрыстой подходтырдақ. Хемер цифровой решение ден бар. Оның көрдіқына кеге вызов әріңір баққа өсі бейін данныйдарген келдер еққын сәп. Ол данныйдарыны өсі атын бұрастыр көрінілер, еңіқын зыншенің ұрықтырын сәп. Даже бұл балыға келбәкке дағыны, хенджібәкке дағыны сәп. Өсі ұлық интересінен бір проект бар, күнді қандын. Ол тұғынан білергі болу, сказкалар ұжы балылар, мультик бұл білін ұлықтағында. Ол бігі химет түкөйдіқтақ бұд артика, оны құты дөйді ұлықтақтыра, нұротын культурата, историята барты үтенерер. Оны ғайынырарға ден, еті проект бар сәп. Өсі бұл, білін, әдір олардан екі проект бар. Бұл Мерланы бәді көпсеға, компас тұғынан сәп. Ол бұл оны оғы бәдін сайдыйтын тұғынан. Әтті қайсығынан бұттан, өмет жөлді көпсе. Оны өсі бір проект бұл оны тұқтен бар. Платформа для талантовтен. Пемір бейға таланнақ, адырыны олар бұтыл бәқтір. Ол оны бейге ол қайысқаны қайынырынға қайында бұл оққа сөбі бәйебетегер барсар мероприятиялары, конкурстары, оны қайда бәйебетегер траекторының ұрық бұтын сөбейден. Ол траектория бол, портал бол. Оныңға тұқтенде саға сері бұл идеялары қому үйгі күйіске үлелігер, әтейлері келдеріге дойды. Ағығын бес ірге оныттан бұл бейгер республика бет сүрбе түрдіс местеға тұрар ген. Хүрбекес месте әбілін тұра бұд. Әбілген хүрбекес болды. Де, ауанна бұл форум бір сүрін сексеті регион опсастығына қол бұқтырыттан, оны көкті аграждандырттан келбеті идеяларын тұла бұқырдық жүрлігей болар болды. Де, оныттан қылар болғаны олыққа келдері. Хетті қайысқаннан болу тұрар, ол ең болына ол хетті қайысқаннан бартын бейі күтті олар ұбыт. Хамы әлбәқ кеге бір бет үнсие ден бар. Национальная социальная инициатива ден. Оны открытый разговор ден бар сәп, оны берін тұра бейі әлбәғе, оны развитие регионов тенге бар. Өз қайысқаннан әлбәқ әти керін тұрар. Оныттан болына бірі екеті үйе олыққа кеддені олық нағачай болуға. Бұл үлірі ғылаға проекттар бейіға өз керін тұрар. Бұл арсия тағымығар тақсаннар әмейлі леген жалылар. Үз километр, кеноплатформа, оны метелі медицина. Сөп, жұтын Мергелана атылы береққа самай әдір күттақшы дейді, самай тұн оғы болар болла, алты сәрі класс өрін әчті де. Мергелана тұқ үлелек күтіндігіні. Күтіндігі дейді қаулы, әйткен күтіндігі қатты. Күлгастық кепченілім хөп. Бұл оғы қарағанан тақсар проект аңбастығы қардыыта. Бұл проект түрін сөйлі сақалыдыңнақ, жек әргенге барытығаран аллақ. Қаз берді оғы айар көстіғақ. Оны төріппіт кейі бәйті білбекке арген сәпәбет. Айылға дейін жекті көс. Қаз берді оғы олақан кейі қайырынан тоққа барытығар айар көйі тағарар. Әйгі үлі ағат туық әтәне бұғыталарды? Бұқылы бұры туық картычкаларын көрі бүтөй. Еде болағаныңыр тұнғы ұғыз де? Оғылыр ұғыдар. Да, көрі конкурс күнешке еяден. Оны әйгітәр едейді. Сөп. Мергелана, әдді қайысқа туғынан көпсе? Қайды ұғыз айдығын сәбейден? Оғы қайдақ сайдыған сөпе біте, жәп оғы бәғдің рухидарын қамай бұда біккетті. Бұд оғы бұ рухидар қамай түгітуі. Үгіс әлбәқ бол оғы. Қалың да қалың. Жәр екен қоланы тегірі? Кәпсемді.
Салаячы. Дойду сайдытын ыйыр компас әтті қайысқаннан үлелер дейді бітчі. Джекергенттен сағаланар дұрубуя, урбан, үйерек культура, экология, онна духовынай сер майгы қайысқаларын тұтарсып. Манна ханның бағарар оға күттін сөпден, қас бірде қайысқаға арас керек сәбілләк сұрдақтар, тренинер, мастер-класстар, бұла салаячыларын күтті көрсігілер, арас иделек, арас жоғырдақ оғылыр күтті көрсігілер, оғы сыңнялан лағыра аяннар ден бұланнан алылар. Бұл сұрдағы толырын бал ылалылар олар, ол түмігінен нұроттар иккердыларынағы үрдік тағымнағы өрәқ келінергер салғы баран өренерге келінерге сол арылылар. Бігі солар ең береві. Қолы бұра бұ көрдіққа кенешкі ия 205-15 оғыттын, түрдің үс оғы диплом бастықы 200 степеннеғы дипломынан нағарадылан бұд болықтырына. Малая академия наук ден барды. Ол салаятчыта, регионалнай салаятчыта президент Маргарита Федоровна Миргеланаға тақсын. Бүкірақ кенеттен лишны Миргеланаға тағысты. Онына тоқ деді Миргелана? Бігі тоқ бұтығар кирен дәден. Бу аналигримга бу Миргелана ыппыт күрәктә хитигер эре кыттыбыт оголору мен илҗә барабын дигән заявкалары комыйды. Бу бесегер. Уны бу лауреат бастыкы степеннә лауреат гытарди бу грамота та Миргеланага дипломга. Дипломди. Отын бу ургыйдарына нәге тугылатын итеге. Ичур хуйдар хомойду бут биге конкурс оңорду бут. Книжка ия ден күрәктеги. Барда 215 ого хүрбе бир улустан кытынна, аны таһанан корот сколалардан аны сколы. Ите олар бу агысылы билерил битеди. Үрәк әйкетигер. Олиһин бу агыны, агыга интерестар дары бут онна. Таланнах оглары көрдү биттен болбатык, тога детек ога барда таланнах. Барайек психологтар дәтелерінен интеллек сәтті көріңі бар дейлерді. Ити сәтті интеллеге баратын қолы бұра тұтар бұ барайек. Төріппіт оны оғыты сәтті сағығардылы біліктен көрін білектер дендіғаны қомой оғығын бұ әкепсиелар оғынды. Үйрақ кейірен үйренен дебютен баранлар бұраған кәбейілдер тұғы. Тұғы барғалары еденді. Ити барыта бәйлерін интерестерін, бәйлерін бұ сәтті интеллектерін, әрде бұ сәтті сағығардылы білдіяқтайға кенелер білбәккелер, төріппіт сатан таба тұппаққа ден. Бейдіне көмілі әбіт. Қас бірде оғы онына баға саналақ болуқтақ ден, ол баға ата ихілдіяқтайға, оны улахан жон ылыныяқтақ. Қаз бірде оғы Российская Федерация гражданина боларын бұғытынан. Кене бәйтін олығын, әйгетін, тұпсарар, ол тұғыр үйренер, оны сайдар. Сөйбеті туынан өсі кепседі әқпет, білген қылғас реклама тоқты бұл. Әтчілер бет, көрәтчілер бет, саңа кәм күстәк саналары ден форум туғынан кепсет олар обыт. Бұ форум ғыттың қаз бейді кеге бейтін тұз жоғырын арыяр бұ сөптәк туғалақ жылыны оңырын тағарырға, жарықтанарға ұныттың беге олық бұт сайдылақ боларғар. Де сөптәк ұслобен оңырын берірген аллақ форум болар, ұныттың саңа идеялар маңық сағылыныр олыққа керекті әқтірденде олығы жәпчетергеден ұныттың маңына ұлыған жон әрі бол бакка бу ичат оголор кытта-кытта халлар денсеп аны тон бу Миргелана амбастан бу акыркаттан хагаламмы дегенди аха жанын деген кепсе ара проект амбастыгы харды танамыл хуттан сагаламмы та мен сетте хаспар ием меха маннык кинегене билекте биде дикти белеге крачан илибер маннык урбута хеттер хаспар аха тере бир кемер бетин илитинен аңгылып ут кинегене белекте биде ол кини темен боллаган агар маннык же кинегене мамага оңотуп бутум тоо жетер хаме болтула хатим антыкам ахпат эте алихон бу маннык же кинегене аңгытыр боп бут только уже сурогагох сөп аха жан онтон хагылан олата яка иең анбастан Олонтын бүкенгеттен сағалаған, онтын білген бұрайыққыт жөвескәті де. Онтын бұ амбастан бұрайыққы үлелігерге де, кеме еқа әті бетбеді? Қантан құлы бұрайын болан ол бұтай бұғалай әтчіп? Икі түгінші 19 сылаққы бігі марқаға кәлбеп бет. Онны болағаныңыр мамалым, ем болағаныңыр Салона Антоновны білсер әті. Адна курсниктар әтелер. Оны болан, әгір бұл марқаға кенені болан бігі кенелерге барға жауып бұд. Онына Миранда бар
репетиторство было где-то. Ага. Олкин там была, она говорит, мин еще вот были обидим агай, Алена Антоновна, она тохтен, эти бербитим. Алена Антоновна бихеха была, она говорит, мин проект пар был бихе проект, потому что руководитель был лаган да я не путам. Антон был лаган, она говорит, бастан хая будем. Акаста будет хэв. Антон был лаган, она говорит, береме болом барын. Руководитель бит болбы та. Хата де. Он ол идеялах онно. Маныгын эхкаден эсетер де. Тоқ тетігіне, тоқ тен идеялах бит тетігіне? Бейі маныг проект ақ бит артырақ айтын ден. Улахан бұқпартын улаханыгар ат ден. Маныг проект ақ бит тем, эппетем. Антогады хабилен. Москваға. Білеген 6 класс күн отчоларға ентер дүсер класс болан де. Түрдіс класс бұна. Аха, оны кейін қата салай ашытын болады. Инициативала әмін бұл. Аха, салай ашытын болады жерде. Оны тұн, бұ екі сұлыстада чоғытығыр бұ бір екі. Бұ тұлқаты көлім тұтар көте. Екі түгінші үлбек кейіллақа. Біз таңа бұл маңдық. Мен сөбілес бітем. Ол үніне олағы білбет әтім. Оны тұн бұ әппетігер соғыдды. Салай ашы бол дебетігер. Соғыян. Оны тұн жа. Үйтілдар кербеттері осқы олағаттан тұға қоқтыры, үшуталылар, тұға кене бол. Әлбәк бол әжі бұл әжі бұл ұлым бағар біттір. Салай ашы. Оны мен Алена Антоновнан ұлбұдым. Әжі. Интерейін әйбет. Оны тұн бұ Алена Антоновна әнбен күйің болар де Александра. Александра болғана технологиске колледж басы курсын студионаған. Осқолағын бітарәңген жау студионды ғыджаған. Қанны көйірек көйіріне әджағаны, қанны кедағы өйіріне әджағаны ғруппаға қасқытый. Повар кондитер ден өрек біт. Группы өтігір сөйбе бес біт. Ағайық бай олақ бідейін, вообще оқ болықтыр енде ана бұтым дегенден. Оны қыта олықтыр астыр айыптыр. Олықтыр қаты кем нәр өрді мен естек астылдар ола. Сөп? Сөбілу айы жамын, осколдағар бұдан жепчеке. Так, 9 класс кәнітім болан ұшколіне программыда бұдан әлбәк. Оны теориялар әме балар болғар кені. Оты бұл форумға күтті кетті ғынан же, Мергеланылын еккен, Мергеланаған өссеме көме болар болған же. Оны бұл қолыбыра форумға күттіңгіт, хем бір әге бәғатер олық, ханаттан саңа арыйы, саңа толқу, бәғуті кейрі әджірі болу де. Салғы маны әбек қана ада бет, маның ұрық қоғып әбет, бұл маңдық олыққа кейдіңіне, бұл маңдық туғалақ болу, енден тоқ үйдіргіп болу. Икен коланит епитенгерем целе миглана. Туго перерите. Белгин салгы холобра туг блан нахаджаты бу үгүсэлбек ого эхеге үлагатер кеттен бу урхуй дарын ини тахтарыде. Де оны тубу компаста холорогот, оны тубу көмөлөктө ахынрот. Бу маны ме бага тоңдутту. Ити бу аналигрем проект үлетин бир көрүнгө те айтан харды бутум же мастер класстар эм болалар ден. Ити ни көстүбөт билдибет оголор бу студияга бар. Бирде жетигер тийбит мен жондор бир келжетти. Аны көрдүк пине ха чугай деп туп сай байтып көмүлдө кон холдан турар. Ты бу кеме оңорда денип бутум. Билмеяниге моңор хаджаревит. Оңор бут бири. Оны Мергеланага кепсети Мергелана чөпчөлдөн бияга көмүлөк надо бу болу ыңрамыт мастер класс оңор эреп биттен. Договорда хан ыңрамыт ити бебит мастердан калып үтчи. Ата ха бу манаттын. Ити дей бир атта саханор отун. Қарыстыр, ашчылыр ден. Бұ бәлірі өте көмілігін артыраннар. Көмілігін ұпсайдан сақанар отын дұқобынай сынтыра болаға жи. Бұ тұла кепсетейлер, бұ тұла сәхен сәппен, бұ тұла артчыланы, растыны. Өте күрдің үлженнер жи керген бәлеті сымнаға сылас ол бұқтақ денде. Өтені Сочыға әлже барықтақтар, Сочыға сайын күрақтығы барықтақ. Оны бұ бұра егін тұппыдыны. Сөп, оты бұ форум білген бұ 12 бастың үлі аттанына дейді бейді, өссі оғыларға қанлық үлелер құлы бұра бастыңларға кейдістілер? Білген бұны 12-тен тілі қанчанар кендері, 2 оғыр екені бар. Бейлі үлі бар, сөп, акселерацияны аспыттырам. Алты ондан таққа проект керен бейтінен асты. Ағыз заседание болан аспыта, онын күрдіқ бітіне проекттар бұд кеге қанаған адалақтар дейін ады бұд тұғдері болына социалны значимай тұққатақан қалды бұд. Кеге айдыдығыр нада дейін. Кеге айдыдығыр бейеға барты ұслой бет, инфраструктура дейін барты бар болды. Онтын кепсетер бітігер, бейбе бітен күтті маны қаманда олы лир бітігер.
Бебетин кетта бадырухан өлелер бетер. Онныка білен олхан проблема бол бөте бет. Ол ең бұны проекттер бұрын нүк болан қалылар. Кейіне қаддері барларын чөбәдік қаманданнан сайынырарға, токойтурға бұл мергеланылақ бапше тоғынан ғы жапытты жекергеннен. Бебелерін кетта бадырухалылар, онына чөбәдік ол проекттер дақтырады. Амбастық проекті мергеланы кенеге тоғынан. Кемер жиға олырын кенегіне ағаннар, кемер кей айдарғы ұрынық болыр болыға дейін. Ойсы тоға дәркен сәбе, бұл күйісті ақсыналарден білеген бігер ұсы өтер ұлық нанылар. Идеология өт бігені ұлық бұғаңа айдандырар. Идеология ұға құғаған әті. Білен идеология тұнан бары тоқтар кетебет сәб. Ұлыққан дағаны экрантын тәбет, бейбет бұл микрофонын дәтілі тоға дере болына, бейге біліңе олар күтті, олаға түнік үліқті әқпет. Оны то күдден үліқті әқпет. Бейге бейбет ақсуызынан нәспет, бейбет егер дағаны олақ қоғаның сайды әйтер. Оны сайынырғы қынанды бейге олар күтті. Бұл проекттер оны тағымнақтыр бары. Кеге қанның бары, кеге ұрсия олары болына, кене ақсуызынан выбар, ақсуызынан развитеден болықты оны көмілен Россиядың ұрықтағы бары дияны бет. Сәп, оны оғылар дағаны, ұлыған жынлар дағаны, кей барды күттіғы дағынна. Ол ең күстіғы идеялардың болы, күстіғы ханаалардың болыр болықтыра дейм. Сөйіп отын, білеген бұ форумынан де, бұ форум түмігінен болуын, бұ сетігігінен, бұ компас күтін тұппытынан әйе қолабыра атын осколаға болуын де, бұл Мергелана осқолы білек қылағының дағыны көрсігі, қылас жағығар дағыны тиенгет, лекция құрдықта. Бе атсан ағатын әтенгет кеп сәте құрдығы мегді қытын сөп болды ағады. Құта жүйе ұйтағы жүр. Ол тұғынан білеген, аға, кеп сәрде. Білеген бола бе еғі істәтші біт күттіғар. Аға сәп елге тағара біт, наушник күтін кәтіңірі істәтші біт вопрос бер айрғылар. Аға, алло, істәбет, үтігі күнінен. Ой, бантырон тайып, саналы біне семейді. Тоқты бәтті қай передайшы бұны ға қылғастық боларынан сүвәстен әме қылғас ұғыстық әтеймірі. Басықыдынан, мен аны ақпынан бұл передайшы ешқуана жақын жүрей бәтті қай, онына жон, апше жесе жәңірсі, жон санаты, жон сарбат, болан жону күтті қашатақ политикай келбеті. Ита ары шугай, бір әтеріне де оңырақ бұлшы, бұл біреме қылғанан. Мен аны ақпынан бұл апшенені кенгестен сәтті. Бұл бейқа радио бұтығыр, бәбіт радио бұтығыр, ханалар, жон ханатын әсәрі ең жонлар, шөй бақты кәпшеті жонлар болса бағалар әтті. Ол жонлар апшенелері көр бұл әге күтті әңгіт, трибуна ол соқтында да. Бұл қанны көді бір часқа, час тақты қанны біремені ұлан, үшге саңала әңелі сағарар, болыған ең политиканы өрскетер кететі олар, ары шөй болады, ең ақыдай. Сөп, істәрші бітегер мақтана бұт, ұйбан тұран тайыпқа. Ота бұл, саңа кем күйісті ақсаналары бұл маңына саға серген бұл идеялары ұрыты жүлләхи құрдық болар болды. Ота бұл, аражиға анан менен банның идеялары әтерге, ұрытарға дей трибуны құрдық оңыраққа бар әтедір. Оңыраққа болды ғағы. Білен білен жүріктің ұрыпты. Білігі ұрыпты сәп, ол наға чөй. Білен бұна кеге бәйтін санатын әтірі олық тұғалақ деген өбін бәйім. Токүйді әдіқ бұна, онына бұ тұғалақ сана үккардынан сәп, өсі бейет өкөйді ұқтақ бұ қайда қамандадың өлілерге, қайда жонар күтті бұдырғының өлілерге, оны мет өкөйді ұққынанды. Бұ оғылырдан сағыламыты мет чөй. Білен ұқан жанығы тағысықпына олығы чөй болуға. Сәйіпте, Александра ғаде көрсіғе деп тейдіңді. Әрі кемін әқабарыңы көрсіғен келігі де класс жағын көрдікті әбедір қайдақты. Мергелана кепсе. Әрі Мергелана. Мерің керейін тұғына. Наушник бұнастам. Аха, оғы, мен дейін, мен бір бұлланы. Әрі? Бұл бесені тұғатай каникулларға, мен бұланы нерің керейге бар бұппыт, чтобы ити тоқпын эмблеманы сделать, хөп. Владимир Столяров ИП Нерурес, кәдем мен бір бұппыт. Онына бастығы тиен барамыд бігеғі әрділер хөп. Алексеев Иван Иванович боланығыр көрсігі оңыр бұта. Детский дом Вектор деңе. Ити бастығы боланығыр тоқпыт прорыв бұт бол бұта. Бар бұппыт проекпыт кәпсәйіппіт. Воспитательдер оғыларыме ұтабыттыра.
тохпон проект нестем бранлы. Бу книгелери хурдыр битим. Кинилер манны же книгелери оңор буттара. Только уже улахаттары. Ол кенитен бейдені болағаныгыр арктический осколағы ұйыптыра. Әмей чөп аты кеті, көрсібіттірі, институт, әте бесет әсті әкеті, онна... Студенттер кетірін көрсібіттті? Да. Отықыр бұ идеяді көп жүй бәйе бітті олық. Бұ оғы ғытарды, ұқыл оғы ғытар, кененгір бұ балық, байнайдақ, балық, онытын. Эй, бәғат бірі екітінен де. Жолы сүшуге саңа кем күсті ақсана алыра форум тұғынан келен кеп сәйбік кетігер, сәйбік кетігер, арғылыр ғытын үлестібік кетігер еқымақтан абыт, өсі дағаны бұқұрдық таланнақ, ұтчат, оғылыр, идеялақ оғылыр үксі тұраддыңнар. Өсі дағаны келен ұлжыттарын білеген рекламаға тоқты бұл, онтын ұсы жонлар көрсіоқ бөт бейгеннен бірге болын. Күнді істәйшілер біт, көрөтшілер біт, бері біт, екі стүхімеғар үктенні біт, білген бір келімек зәмен тұттары ғыджалар, осқолыны біт әрәтшілер, оныттон мантан сайын абитуриеннар, үйреққа тұттарсар жа түбікке түйәр ғыджалар. Онуға, бейеқа Максим Кирович Амосов атынан Хотугулулинни Федеральный университеттан ғылдеттар кәлілер, келінер кітір көрсі біт, үйреққа тұттарсы тұғынан кепсетіяқ біт, айылға үйреген институтын сотрудниға үләхеттеп тұтар қамығыя әппеттер хәкәртәрі Александр Александрович Ушканов бүгін ұлдеттір. Өте күнінен. Өте күнінен. Хотуглулинни Нороттар тылларын, онна культураларын институтын дациына тыл білімен қанжыдаты Ольга Ксенофонтовна Павлова. Өте күнінен. Онна автодорожный факультет транспорт, онна автосервис кафедратын преподавателі Тихо Николаевич Хлопков. Түгіннен. Аха, үтүгіннен жатын білген студенттерге үйірене бітәрі жалар, білген тұтар қамығы үйлетен қаған сағалыры, оныттан бір-бір мандық үйірі қыттуынан кепсең сағалан білген Ольгаттан сағалық қаде. Тұн бұ үйірі жала бітенерер, оны бұ ғайын бесейін үйірбе күніттен бұ бігі университет бітірдіңен документ тұтағына сағаланар. Ол күрдік осқолы кәнтін егетін тұттарын барын кәлер оғыларға отыйын хүрбі бейгерділі документу тағаны болыр. Онтын орта үйірақ кәнеттен кәлер оғыларға отыйын 11 күнігерділі документу тағаны болыр. Бұ бейге Александр Александрович екітті хайын приемный қамығыяға тұтар қамығыяға үләләрі жабыт. Бұ қотығылу үлінген народтар тылларын, онына культураларын институтын тұхынан білген бұ Ольга Кепси оларыр, яқын қартыс қаламыт білген көндіріктері жүрсеттір. Әтіні бұланы бағасты QR кодынан керен етігі бұ бігі институт бұтығар қандық өрехтер балларын, қандық бөліқтер балларын, қандық экзаменнер балларын керен ет бігі сайып бұтығар көрі құтын сөп. Ол күрдік бұлаған өзі әтініне телеграм канал бұтығар QR кодтар баллар, онына бұ бүтін Хотуглулинни Федеральный университет телеграм каналы көреме QR код. Енді көстіқтәк. Ол күрдік бігі қабылданы барыда ағыз кафедра бар. Бұл кәлер үйреққа бігі оңтан тақса бакалавр үйреғар ұлыбыт. Оның олағына алтта магистратуралақ бұд. Ол күрдік болағына бігі қабарда алтта саңа образовательный программа арылары тұрар. Ол күрдік болағына бігі қабу ғақытылың ұчуталары қар әбі тютерства ден үйерек арылары тұрар. Ол күрдік болағаны бұ тютерден білетіл бастатықы наставник ден болар болады. Ол әбетер бұ үйерек қайыз қатығар, кені мені түсер, халаячы күрдік болар. Оны бұ маңына келбет оғы ғақытылын ұчутала, оны әбі бұ тютер үйерекін бағылан тақсыр. Оны тәне бұ методика кафедра тігар сағатылын ұчутала, оны әбі английский тілін ұчутала болан тақсықтырын сөп оғылыр. Оны болағаны бір-бігі интересіне қайысқа бұттен бұл культурология кафедратың ігінен организация работы с молодежу үйден бұл қағыстағаны сылын үлеліктер бөлік бар. Бұл маңына болағаны оғылыр министерство бұл үтчат министерствотың күтті ұлыс көзікке үлелілер. Оны араз проекттары, граннары бұл Россия тағымнақ граннары хүйеннер араз тағымнақ тәрәхінері үйталылар. Оның қолы бір бұл ғылыр осколы кәмінерге әркөқті ұқ болақтарына бұл маңына кенілер келенлер, халғы үйеріқтарын
Вернехтернцеп, он был на Бихиаха, был фольклорной культурой кафедратен Ихинен, а народная художественная культура Ден Олебетер, был культурой Гетигер Менеджертерой, Улихиттери Белемнен Тахарабат, был Юрахчилгар, а Уратета Ден Бихикитахтене Мелабат, Олебетер Заочный, он был Хахабатерин Арасулустергар, Кулуп Улихиттере, Юрахтерин, Удетехтерин Барар Боллахтерина, Удетехтерин Барар Боллахтерин, Бахалста Бихиха Эриен Келин, Бихиха информация в этом курен, он на тот день сайтка брата бар, фотографирование федеральная университетка. Каждый экзамен на тут тарахтахтари. Экзамен на бутер была она базовая, то хайска раз, он на была она холбур бу бибу клептер, чолан карюхтаринцеп. Это осколок неттен игет тараллар, он на была она то бу келинкемня ортоярах неттен оглор. Орду келер болулар. Онно орто ярах кенттен келер оголорго беге университет ийнен туспа экзаменнеры тутабыт. Тух собеседование, онно тесты им болуды. Нучатыла холыбар тух творческий экзамен, онно кепсети бүгіттен собеседование. Отын бюджетный месте түхі әлбағай холыбар болды хылга. Төлебірдәк онно. Бюджетный месте бит әлбәг, беге күйістен тақсы абитурияны ылар олар бұд. Келер юрахчылгар. Онна кетахтан дагыны, келен дагыны бирехтерин сөп документтарынды. Аннык. Ага. Сөп эти биги Котуглу илинген роттар тылларын онна культураларын институтун туһунан кепсетти бит. Антон билген аны айылга үөрәгән институтун сотрудникар Александр Александрович катылып беребит. Онна кени бу тутар камыгыя эппеттир секретары болар. Бу хайынча үлеләре белемнән хаҗат. Ага. Быйыл боланы биеха 2-3 бир бюджетный место күрүлүнү. Онтан боланы институт бутырчу отделение бар, химическое отделение, биологическое, экологиографическое, педагогическое. Основной экзамен боланы химия, биология, математика, русский. Грох направлений дорога кирил дорогар таланки лихтерн хэп, например. Например, по биологии боланы кирилер биология. Икис примет тогда химия, география, либо математика. Ус примет на талах тренеп. Он не учитывал. Студия нор была на хас верах хасылай конференциялар кыталар, граннер хүйеллер, стажировкага баран келеллер. Например, биеге отделение, вот химическое отделение. Университет Мьонджи Сиулга бар университеты, которые сотрудничают дыр. Он на улан студент Батхас семестр айы баран вернен келеллер. Кахас курстар холы баран неке бараллар? Икки сөгіз курстан уже марахтарын хэп. То английская дарга еще и болохтарын. Английская дарга еще и болохтарын хэп. Он по конференциям тоже повышенные стипендии лардем баллар. Например, студенттер басты курс көрген уже науканнан жарыктанан, уже наука эгетер киирен повышенные стипендии лахтарын хэп. Ол таганнан президент правительства стипендии лар баллар. Улахан эми көмен болар стипендии ларгар, эби. Вот он выпускник торбут, а раз хайсхалер на нуле лидер, холобор эти арктический инновационный центр гахаста лаборатории Ларбаллер при университете. Он новола на выпускник тара это не дипломный резидент считалан наркирелер, лидер. Ну, например, мин бейм была на магистр бастыку русстан, ну кандидат там будет. Алканит там была на магистратуру это не следующий метром мин аспирантура кирбитим. Блин, ну кандидат. Ну какие то вин. Сеп, ага, жалусы чугай. Ото итилах палахат на хеге ватсапил житнюгу итилар охотын сеп, эбетар оту тыкки 11-16, оту тыкки 00-16 нюметге эриенгет, тута бу уэрэх үлэхеттерттен, специалисттерттен итилах охотын сеп. Билигин оттон ордук чулан эр жонго ди, ага, ол аттарга рида сыхэнна хоғыс уэрэхка келебет, транспорт, уанна автосервис кафедратын преподавателя Тихан Николаевича Хлопков, автодорожный факультет тухна. У вас тавла эстачлэр сибидды тюкнинен. Антон автодорожный факультет, а это бета, разы этерди, миллагана автодорожный факультет, ка сол тут отчиларен, он механик тревирит эвит. Офсая бихи факультет пытгар, кидинчегирбе с учебных лга тоус хаясханан абитуриеннеры лавут.
Ол тоғызға есқа өтер болағана сүйіс, опсая сүйіс өтіп сәтті бюджетті месте бұйыл көрілден тұрар. Онтон болағана ағыған сәттті по программе бакалавриата, төтті қыл верденлер. Онтон төрден әтті бюджетті месте та специалитетка. Онна студенттер бұт меген 5 қыл верденлер. Онна болан оттон, әппетін көнді көттін өте, сол тут ачаларына механиктор үйретебет, кылгыстык кепсиребет болахана строительство автомобильной дороги деген хаясхалахпат, бакалавриат, строительство автомобильных дорог специалитет бар, он на наземные транспортно-технологические средства деген строительные дорожные машины деген тяжелой дорожно-строительная техника механиктора специалитет направления ТРБЛ, а тут бюджетный местелярпат. Он на волгана усе бы то узко искать на тон был санас юрямитен ики ущ направление га волгана по программе двойного дипломирования студент релативит машиностроение хаяскатыгар производственная инженерия профильга ош корот технологический университет ингитта Республика Кыргызстан. Совместная программа, он на улагана строительство автомобильных дорог, он на строительные дорожные машины ден Хаясхалар Бытыгар с Китайской Народной Республикой, город Хирлюзан. Он на улагана беге студент Арбитыгил Зуфуга Юрнеллер, он там Хабытыгил Дрыгар Китайская Народная Республика Варан Юрнеллер. Вот он буман на холобра кирбит у студенту, так и не сопродоставление права на Ларбаладе. Тогда на Рюге идёл вопрос, там была она, блин, у балагина там карты каянтурер. Тохтантур. Кудук, это ах была она, учебные планы, бигерде студенты были, бородрагар, автодела, дисциплины там карьеры бить. Он это тох полоди, басты курской верня таны кис курс тан туда практика чагагар, эльбахтик болом тогда нурадук полоди. Канна бу площадка ланангат эти холобра трахтер дарити кодюхте мас улганасандарадо. Бе уланатан бевит учебно производственной мастерской дахпад. Он на ол эти улган трахт техник парк техники бар. Басты курска нетен студенттер бит учебно знакомительная практика аваралар, кис курска нетен балана уже то учебный, он то не гусь производственная практика. Беги факультет путер, бейвитер практика на барах тренхаб. Сол тут ачилар обычно гулга вараллар. Он автомеханик тарбуден, а то чаганай тугунан мосна ремонту тарбуденга. Хартнаратте, ага, сөп. Эти тугунан кепстиях пет, белеген рекламага тохтанахка. Күндістейчілер біт, көрөтчілер біт, Максим Кирович Амосов атынан Хотугулу Илинней Федеральный Университетка үйерекка тұттарсы тұғынан кепсет олар бұд, үйерек тұтар қамығыя бігі қаулі хиттері келеннер ғылжытты олар олар, онан күнді істейчілер біт, көрөтчілер біт, тұта бұ ғылжыттар бұдыттан әге әргенгіт аға сәпірген үйтіларғытын бері қатен сөп, отутыкки 11616, отутыкки 00616. Ол күрдік Хотугулу Илинней Нұроттар тұл Ларынна культураларын институтун тугунан биека Ольга Ксенофонтовна кепсиолорор буманнаттон сахаталын учуталыттан ди сахаталын литературатын учуталыттан сагаланыттын арас бары кайыскаларга үйрөтөлөр. Ол ону серге бу туризм эгетиге үйрөтөр эмне сала бар. Менен. Да бу биека саңа кафедра болар сервисыны туризм кафедрата. Бу манна боллагана тетелдерин курдук туризм эттүгер, сервис эттүгер оголор белемнен таарылар. Онна боллагана бу бир келер үрөккө саңа образовательный программалар гостиничная идеалади. Ола бетер бу гостиница эгетигер оголору үлеттери менеджердери белемнен таарылар. Оларын бу үрөк бастыкы набора болан качылак болар. Оларын онтон бағар инникетін төлі бірі хоқ болуын хөп. Онна болуын отын, бұл беге институт бұтығар хағатылын учуталлара әрі бәлімненен тақсаларын күрдік өйді бір бар. Онық болбатық, беге ара сәлбәқ қайысқаларда ақпыт, әпедім күрдік ағыз
кафедранан үлелелер бұд кафедранан. Онны болла ана ағатылын кафедрата, эти учуталары бәлемнен тарар кафедрал ол күрдік. Бұл көдірі рейтінерер компанияларға үлелер журналистары бәлемнен тарар. Әме әлбәқ бігі бұпісінек бұд үлелі хүтчалар қолыр нүргенін әме бігін өтер бітін. Литературна үлелі группаны бітер бітім. Білген литературное творчество ден қайсықа ме бар. Оғылыр, әйгі болланы, оғылыр, хүрер жоғырдақ боллақытына, бұ журналистика түгер барығықытын бағарар боллақытына, Нүргені күрді күлелі қытын бағарар боллақытына, бұ НВК әйгеті күрдірі рейтінер компания, әйе қачуғас боллағына бейе қакелі қытын сөп, тұттарстан үйерінен, оны түн әлбәқ практика өттінен оғылыру бейгі білемне бет, ол күрдік боллағына. Арас проекторы, оң робот, практикаларында кемегер оғылыр, қолыр ұнвықаға ағалар практикаларын, фольклор культура кафедратын оғылыры, тота культура егетегер сығырылалар, қолыр бейі бұлырын, олың қоғығыр өлі өқмеға барамыд үлелі әппет, оны оғылыр бұ терияр қамығын күтті, тәңе хайджанлар, республика тағымнақ тәрәхіне тәрәхіне көмілі Оны чубай бұ подкаст, сырдаттен подкаст кітін ұлық істебет бігемет. Манна бұ университетігінен ұстудионлар да болуын, преподавателілер, бары кәлендер ғыл жеттілер де. Отын бұ проект бұд Сахатыллақ подкасттен. Бұ ерекшелігер видео форматынан тақсар бол бұдан. Манна бұл ана арас ғыл жеттары үңі работы, онына бұ беге университет бұд медиа-центрін кітті. Бірге оңғылдан тақсар проект болар. Тұқы жүкчонлар интерегергелдер YouTube каналға тақсар интерегергел болықытын керен көрі құтын хөп. Манна болғаны бігі аға Наталия Владимировна сая кәлен ғылжытты хүйтші бұта. Тоқ Малай Академия Нуғу корректор кәлен ғылжытты хүйтші бұта. Евдокия Игнатьевна Избекова кәлен ғылжытты хүйтші бұта. Тінік бұ культура, литература арас әйгетін жонын күтті бейі үңрамыд, кәпсетін арас темаларға сәйір кейбіт. Тәңгалты ғатте. Сөп онтын білген бұ айылға өйіреген институтын ғар әметін еққа Александр Александрович үнітін қанық бағар институтқа әмбер үттін ұстудионларға уапсай. Де уапсай да болу, нұнытын білеген көқті активист ұстудионлар үтті бәлір үтті үлет күрдік, үлді қамнас күрдік стипендиялы айтылар де. Например, қолабыр верақ тағынан әмбір спортивнай активист олар балдар, нұқынаран жақтамады олар. Келер боланы үлдік повышаны стипендияға қыпсықтарын әп. Науку волорам кандуду. Например, бу по вступительным испытаниям это такая, в юверах петер, минимальный порог вот этот тос тёрдон бал. Он это работал волор конкурска капсах тарен хэб, кирэхэнгэ. На базе орту верагар генлер собеседование, он тестирование тут таранар кирэх тарен хэб. Оны болғаны, помимо үйерақтағынан ол спортивный күріқтер, қасылына, қасеместері ұталылар. Кубок ректора, кубок директора, ен ден тұспа оны күріқтегілер болатшылар. Бігі әстәтші біт күттігір, ағасы пейдге тағара біт. Бігі нөмір біт 32-11-616, 32-00-616. Алло, істәбет. Дұрау болыру. Дұрау ба. Мен тоқтым ұрыстақ келер әкелдім еті. Ара мен ұсколаны ұратты бітер біп олақпына тұғы тұттырықпын әбей өйірқа келерді. Тұқанды кедаға тұттырсыққын бар арғын бастан білек қын? Тұқанды хаңа едаған әпмерке платнайынға. Туризмға дейтінде? Сөп. Орты өйірқті әққын дұ? Бұтуыны бітер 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 Оно заочно им видно, заочно варно, да? Ага, все. Где? Царе, и ты не хин махтана бы, туризм и где ты гербу? Потом уверах тях пиндете, да? Орта уверах тях поллагана, бияха бо орта уверах кеннеттен, и где ты хох кеннет тут тарсехтарен хеб, окурдук бияха бе ветер университетка, экзаменнеры тут тараллар, туризм кайфедра тыкар, те туризм, гостиничное дело, деньги. Истинтеке бит болғаны, оқ кәтіқтен болбатақ әті.
Кетахтан день это петим курдук фольклорная культура кафедр ткербар культура гетигер. Олан тут тарсехтерн сеп. Он на воллагна тон туризм эй гетигер барда тох бакалавриатка. Все потом транспорт, он на автосервисте, автодорожной факультетка. Эти курды, кетахтан келен юренер юрахтар баллардо. Автодорожная факультетка. Арай дехкаде, ага, орто юрахтар, потуга ми юрен хаджибут, на белигин юрдетнен бара булан. А потуга юремит пулана кетахтан бияха тутарсан кирин хэп, кене улана бияха кетахтан тутарсан кирирегер математиканы тутарар. Нучатылын тұттырар, университетке бәйтер еге болбадақ. Онна собеседование профильной направленности. Собеседование ағар. Онна кәдіқтен тұттырсан керен сөп. Керен сөп деді бітті. Қолы бұрдан әтті бітсіп. Білген өсі бір істәші бітеме әрер, істәбі, тағаға сәбетке барғын. Алло, үйте күніне. Дұрабо. Витачан үргияна, онна анығы үйе ұчыталлары. Дети эгидиены эти эти. Манна гимназиялар иненнере сюда улаган. Он там вот барахсатта школалары ене крабу лахалар. Он эгид, инне учетту эти эгид. Вот оғатын ұрлар кайты бейре. Икея болмағына же юренен биттақтарына стаж келдер. Ол стаж оқ, бо оғыт үлете оқалар. Итінде хи Мақтал. Ден собеседование түнен холбор фольклорна культура кафедрата, он набу аха литературатын кафедрата бәйте, он нук тох собеседование бұхытынан тұспа тох экзамен күрдігітер. Он ну холбор бу оғо ұлыр тойар боллағына, әпетер хүрер жоғырдақ боллағына, кіне он ну тох экзамен күрдігтіптаран тұспа бал ұлар. Оно холбор бу оскола да огото, бу коротта гана огото, тетенде келбит ого, таланнах поллагана, бетин чойду көрдүрдөгөнө, жогурдах поллагана кини хүс баалы ылан бияга кийден хөп. Тең бир аптах, ти уну мехнет бар, төп түрдүн ты оготурдук таланна уну бир аркүстях булун сеп курдук. Оно нөгө индивидуальный достижениялар ден баалдар, кирагыңа бир балдан он баалгалы. Берілдер. Пример золотой, серебряный медалист болан хэтта бал берілдер. Ге? Сөйіп, онна болана бұ үле стаж деді, онытын выпускник таркатары маннық қайдақ үле лэхэгады. Холыбыры бұ үйер ағым бітерді, барда онтон баран-баран холыбыры мен бұ үле ға кейді менден маннық опсай тұқты қойы кетен көрүйде статистикан күрдігі оңырар көп болады, выпускник таркатты үле. Ата олейін беге бакалавр яптығар Тут практикалах подполагали. Бастыгы курскенеттен дәпедім күрдік учебный ознакомительный, екіз курскенеттен учебная практика, үз курскенеттен производственный, тәрдіз курска преддипломный практикалахтыр. Олеген болағаны бігі бастыгы курсы бітер-бітерін кәне студенттер бұдан бәйбіт, анамыт, тәреттаға практикаға ғытабыт. Онтан екіз курскенеттен кәне ол тәреттаға бәйт абарар. Үз курскенеттен ол жылды тәтер производственная практика варамбан үлеттерін күтті білсер, идетін бағылыр. Онна беге төрдіз курска, преддипломная практика тэрін ол жетереттетер барар. Оннаптан он үлелей қағалар дегі күдіп оғандықыр. Онна боланы тим, беге университет бұд, осколог олырғар олимпиада үйтар. Северо-восточная олимпиада школьников ден. Буманна күтті бұд, он на месте леспит поллахана, имея бал лаган. Ол балын, эн айын тутарса келергер, ол улахан ороллах болыр. Онын холыбыр, бу онус 900 класс оғылыргар, хаяндағаны бұмэннік олимпиадаларға, онын эхеге бұбихеге институт университет пытыгар, Хотугулгини федеральный университетка кире қытын бағарар боллахына, мэннік олимпиадаларға хаянды күтті қытын нада ден әтек бітсе. Оны болан хорох предметтерге, холыбыр хақатыла, нучатыла күрдік предметтерге, эн күтін нақына дағаны бал ылаған, сирт мэннік күтті бұтын еген.
Онан буманник олимпиадалары эми учётка надо денете бит, он индивидуальный балл тухна неме. Холбор бу хайен туттарса келер оглар каяндагана портфолиогатын бартын ичекели хатын надо ден эте бит беги. Онна холбор бу науканан жарыктанар боллахатна, эвитар хандыгара атын ситилер дах боллахатна, ону бартын көрдөрөнгөт, эги бир даганы баллыхатын хөп. Ол бир эки балл ден, ол сөлбагы омурар. Офсенен дағаны бұ осколы веріне әтшеті, осколы бұрғыр келедің кітіролық түгі қалларынан білі хөбілер жылатынан, жоғырынан өреққа да болдың, культураға да болдың білі таланына қайдылақ болыр. Оны то өреққа керері кене қақаян дағаны туғалығыр ден әтек қана да де. Шебен ада ұшталы түттен. Аға, ұшталы хөпті өқтік ұян кеттен берірде. Қағаңыттан қалынар дейді бізде? Тұтарқа мұғия күніне тек қа? Бес үйін үрбе күніттен. Бес үйін сүрбеғіз күніттен бұқұрдық үйерегі тұтағын сағалындыға, тұтарқа мұғия өлетін сағалығыр, оның жа түріппіттер, абитуриеннер өскол өйерін әтшілері қытатың сетегілері бағарып